Dah. Dah. Tapi yo, tapi karajo ah. Yo, jadi Jan. Sia tu? Kawan lah, nyo numpang lalok juo. Oh, iyolah. Iyo, Jan. Bang, kan dulu yo, bini berang jam malam ko. Bini pan. Cen, Cen, semua ah. Apa, apa? Tumben ang lalok rumah den, Pan. Oh, itu, dek panik malam ah. Lalok se rumah ang. Oh. Oi, kama se ang? Tadi malam aku ndak tarawih ang. Eh, aden pai jo uda den tadi malam, pai main. Hah? Masa iyo? Iyo. Tumben. Iyo, cek den. Iyolah tu, aden takuik talambek karajo lah, aden pai dulu yo. Capek lah, ni kan mak den ah. Jago lah, Tero. Jago lah jam bara hari ko ah. Jago lah, eh. Oi. Ui. Ui, yo. Liek, liek, takalok lah, ah. Lah pagi hari, ah. Hari alun mandi lah, busuak. Eh, samo lah dah. Kau liek sudah, berang lo mami dah muka. Kan surang ko. Ndak. Tunggu lah, kami aja liek siko liek dah, no. Udah ko, ah. Eh, dah, paliak mandi tu lah. Eh, kama si Naro, eh? Eh, kama nyo main? Kama main pulang tu nyo jam sagiko, oh, eh. Assalamualaikum. Ayo, Cen, masuaklah. Tek. Tek, Tek. Ayo, deh. Si Naro lah pulang dari tadi malam itu, ah. Si Naro, Naro lah sampai jam, Tek. Abang kok sampai kau nyo lalu? Tak tahu, Bang Mit majak kayaknyo. Iyo, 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 karajo sana. Jadi, Tek. Nah, si Naro ko. Assalamualaikum. Di kama si Naro? Ndak doh, ado apo patang, main, main, pai main. Main apo nak pulang? Latiah, nginap, pe, apo, tang, pe, kawan. Lah, masuak kamar deh. Eh, tunggu, tunggu, tunggu. Kau baju apo? Apo? Muntah daun, daun muntah, tang. Masa iyo kami, ya? Ado, mah. Nah. Memang, kan? Bukan tak darah. Deh, alah patang yang tajadi ko yo. Curiga den dek nyo ah, panasaran den. Den laporan ka warga baliak ko. Acuan ganti-ganti dah. Anu mandi lah. Anu mandi dah leh. Deh, dingin. Dingin ya. Weh, nyak. Weh, Mas. Ambo maliek si Kurit samo si Met. Atau apo yang karajo di situ? Mangajo urang ambo ndak nampak waktu itu, tapi ambo curiga, pasti ado yang mereka apon situ. Mangajo lah urang tu lah yo. Bingung awak caliak urang baduo tu lah, ndak bisa dikecekan samo sakali doh. Iyo, Mas, batua. Baa lah caro urang tu baliak. Jadi pakaro se urang baduo tu tadi nak lapas sai lah, yo. Iyo, batua, turuik nah. Batua. Nah, kini wak turuik ka rumah RW, pas basamo ka rumah. Lah, juo turuik, dah. Eh, bagus. Dek masalah ko, bah, yo. Mujik je tindak ko. Ah, ah, caro. Deh. Nah, nasib nan ko. Nah, mungkin nak masuak panjaro baru. Cecen tingga tu surang di rumah. Ih, pantek. Dari ma dah ko? Ko nak duduak dari rumah? Weh, jadi baa ko, ha? Udah tu mah. Jadi hantu yo. Hantu baa dah ko? Hantu baa dah ko? Jadi hantu yo. Kan tu, tu bang udah tu. Jago tadi diang. Antapuak palonyo. Tadi tu lai. Eh, dah lu ngarang-ngarang je lai dah. Jadi hantu yo. Tu baa lai gua. Tingga surang rumahnyo. Tahu dah no. Tu baa dah ka rumahnyo dah. Bancak. Weh, Pan, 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 mari lang. Capek lang. Ah. Ko baa lai gua. Baa, Bang. Ko udah ko cek Damet iduik ah. Iduik, iduik apo tu? Udah yang rumah tu ah, dan tu dah. Ani kan. Caliak lah dulu. Nak caliak lah. Nak caliak lah, caliak lah. Nak caliak lah. Nah, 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 kurit. Nah, caliak lah. Onda tingga siko. Iyo, onda dah, bah. Cik lah lu. Tingga siko dah. Iko lah. Cecen, Cecen. Yo tu, santa, den pamit ketek nai. Dek Cen pulang nai. Yo. Eh, Cen, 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 sikolah, santa. Apo, Tek? Ciek pasan den ka kau nyo. Hah? Jan pernah kau dakek anak-anak den, ndak? Ndak, Tek. Yo, pokoknyo jan sampai. Iyo, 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 Tek. Apo, Cen, Cen pulang nai. Yo, elok lah kau. Pulang dulu, Tek. Tek, pulang dulu, Tek. Yo. Manga Tek Nai tu tu? Keceknyo den suko ka anaknyo si Naro tu. Tajaleh den suko ka Ustaz Capai. Soalnyo Ustaz Capai tu selalu di hati den. Wah. Ya Allah, panek den ni. Mangapo, ha? Udah mangapo? Kama, Cen? Pulang lah, bersiap karajo, ha. Ndak, Cen, pulang dulu. Jan pulang. Ih, jan lah, Cen, jan. Pulang deh. Kami ka parti, kami ka parti. Eh, kami ka parti, kan? Bana deh, jan pulang deh. Baa emang nyo, Naro? Jan pulang. Tapi malah cari kalalok. Ah, Cen nginap dulu di rumah Ratu dulu deh. Yo, yo, samalam ko nyo. Samalam ko nyo. Mambana, please. Kami kan biasalah anak muda kan, ah. Deh. Jadi, yo lah, jalan rumah Ratu. Eh, kami pulang dulu. Eh, nah, kami ka rumah dulu, kami siapkan dulu. Dadah. Yo, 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 Cen. Manga lah udah den tu, tu paki-paki tu kecek. Pin ado di sanang, soalnyo di dalam rumah. Bila lalai. Kuat sajo lah gua. Jago ni dah gua. Jago bana ni dah. Kan lalok ni dah gua. Oh, iyo dah. Pandok mah. Kama tu, wah? Eh, ndak laporan ka keluarga, weh. Ndak mungkin lah, surang tu. Wah, ayah dah masuk penjara ni. Dia masuk penjara. Bang, bang. Tak capek mangadu keluarga tu, ah. Anu lah nyo capek gitu nyo. Deh, nyo mah ngecek-ngecek. Kok tadi? Pintu dah, pintu dah, pintu dah. So, pintu, bang. Pintu, pintu dah. Mati dah, Bang. Ah, dah keluar tadi, Bang. Tak ada dong. Aku ada kuah. Kuah. Ayo, kuah. Kuah, kuah. Kau biasa apa? Kuah, kuah. Ah, lah, kini dah. Jan panik, wak. Tanang se, mun ndak ado kejadian apo-apo se. Lah. Jadi, jadi, jadi. Oi, ngapo ka sini ni? Ah, udah, ko. Manga udah, ko? Ko manga, manga rami-rami ko, manga ko? Jadi, mereka dah, awak lai dapek kaba awak dari Ustaz Capek ko. Udah ambek yang indak-indak ko, yo, batua tu dah. Manga karajo? Yo. Ko kami mingko, ko kami yo. Dah duo aneh-aneh tu. Demi Allah, nampak di mato kapalo ambo. Urang ko. Nampak, ah. Eh, Ustaz, dosa bubuak Tuhan lai, Ustaz. Yo. Meh, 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 meh. Biso-biso, Ustaz. Ko duo kali Ustaz mariko ko mah. Iyo, nampak di ambo. Baa lai, iyo, anu nampak, ah. Eh, alah, Ustaz, patang lai batujuah lo kami. Tapi iyo, emang iyo karajo kami patang, eh. Tapi kini ko dak ado lai, Ustaz. Gue serius ni, Ustaz, macam mano ni? Ni gue tuduah urang tu tidak. Rupo tak ado bukti, macam mano? Hah? Ih, mau. Astagfirullah, mentang-mentang Ustaz kan selalu batua, Ustaz. Ya, maaf ambo deh. Yo, maaf ambo deh. Maaf. Yalah, Ustaz. Yo, cabut lah. Go lah. Yo, maaf. Rupo tak iyo dak. Yo, maaf, yo. Yo, Ustaz. Maaf, Bang. Sorry, Bang. Yo, jadi, jadi, jadi. Mas, mas, sorry, Mas. Ustaz, tak beres, Ustaz, sumpah. Jadi, jadi dah, jadi dah. Jadi, Mas, ganti, Mas. Sudah. Sudah. Salam, salam, salam. Ah, Assalamualaikum. Salam, salam. Kawan. Alah, mana? Kata kau ni, mamusuh ya Allah. Oh, ya, kameng kapan, kameng kapan? Eh, peda, peda. Eh, susah macam aweh. Alah mati manyusahan lo. Ko baleh ko. Kubuan sia, Bang. Kubuan badang ko. Kama ka di kubuan, dang? Pada garah jo ang lai. Eh, lah, mah, duduak lah, santa lah, mah. Tetek jenazah. Mano ko? Caro, caro lai. Ang idiang kubuan. Kama ka di kubuan, dang? Talaun ajo beko. Baleh dah. Ilang aka den lah. Ni di rumah lo ah. Iyo, cik mami den gue. Baleh gua. Bunuh urang den eh. Baleh gua. Eh, kan. Kalian ndak picayo samo den, pantai. Ih, sakik kapalo den. Darah, dima lah den. Nanti udah, panik dah. Nyo lah kecen tadi, nyo jago baliak. Kalian ndak picayo. Iyo, lah tahu den doh. Eh, masih iduik nak. Berarti alun maningga ko, nyo balantak tangan tu. Iyo, nak. Bacaliak nak ka rumah, nak. Cuma pingsan berarti. Awak cek mana, nah? Ni, nak. Nah, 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 nah. Sudah. Bagus, ah. Wih, cuy, mah. Dah. Cuy, mah. Sini, cubo den cek ya. Sakik. Tampar lah. Amang, ah. Sakik dah. Kau di mana kau? Di rumah kawan awak dah. Mana si Koren? Nyo panjang carito dah. Dah, eh. Kayak pangan den. Weh, kau ndak bisa, ado den laporan ka warga. Ma topi tu. Topi. Sendal ini mati kalian tu. Oh lah. Wow, jauh. Rasonyo pernah nampak paja tu deh. Sia tu? Sia eh? Tu lo. Oh iyo. Paja tu supir Tek Farida mah. Oh, Tek Farida yang, ah. Oh, yang banyak. Itu. Iya. Baca dulu ko. Patang nampak si Mat. Cari pakar otoris di kampuang ko dulu nak. Tolong, jan pulang ni. Iyo, kami ko. Eh, salah, Kak. Saya tipu, Kak. Tu je, Kak. Yo, kami ka. Jan pulang deh. Batu, Bang. Eh. Lah, Bang, ke cameh, cameh. Ngalang je tu, Bang. Dua, tiga. Oh, iyo, Panhop tadi mah. Oh, iyo, nak. Ada sih senyum, Ngep. Ngep serius, Ngep, ah. Tu, dua, tiga. Janganlah, Bang. Janganlah, Bang. Serius, Bang.